TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mwana mũsyaĩĩsya nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba watinda ata? Nĩkwatya mũthenya waku wĩtha wa kwaĩla na wa kwendeesya. Ithyĩ twatinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩ matukũ 11 mweinĩ wa katatũ mwakanĩ wa 2023, na ĩndĩ nĩ syavika saa sya kũnengeleelya maũvoo kuma vaa kwitũ Ũkambanĩ, kuma Kenya yonthe na kuma nthĩ sya nza. Kwĩsĩla 23915, no ũtũnenge woni waku wambĩĩe na Ndeto TV, na ĩndĩ mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, na twĩ na Sharon Ndinda ayũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko, na yu aa nĩ amwe ma ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Seneta wa Makueni Dan Kitonga Manzo nĩwatũla mũtĩ minista wa ũtalii Penina Malonza mũtitũ wa Ndei nyamũ siendee kũthĩny'a andũ. Francis Mwangangi, mũnini wa ngavana Masakũ, easya twĩkale twĩ atheu kĩvĩndũvĩndũ kĩikese kũtũtwaa vathũku. Nzama ya ũĩmi mbungenĩ ya Senate nĩyaminũkĩlĩlya ũmbano wa mĩthenya ĩlĩ Kĩtui kũneenany'a na ene nthĩ ĩũlũ wa mũtalatala wa ndengũ 2022. Na ekali ma Kibwezi mekũlya silikalĩ ĩvetange mũvĩa wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ wa Kimawasco, measya ndũũthũkũma nesa. Vilingi wa maũvoo. Nĩ kalivũ mwendwa mũsyaĩĩsya, tũkũmanyĩthye na twambĩĩsye maũvoo maitũ kuma ngalĩko sya Makueni, vala seneta wa kaunti ya Makueni Daniel Kitonga Manzo wamũtũla mũtĩ minista mũvĩanĩ wa ũtalii na nyamũ sya kĩthekanĩ Penina Malonza nũndũ wa ngusanĩsyo katĩ wa andũ na nyamũ sya kĩthekanĩ kĩsionĩ kya mũtitũ wa Ndei. Manzo nĩwanenga mũvĩa ũũ wa ũtalii vamwe na mũvĩa wa KWS mĩthenya ĩtatũ mathĩnĩkĩe thĩna ũsu, ethĩwa ti ũu amasikate. Na ũneeni wake ũũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa mũtumĩa wa ũkũũ wa myaka 60 kuma ũtũinĩ wa Ĩlikonĩ mũtitũ wa Ndei kũawa nĩ nzou. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nũkũtũelesya. Bernard alikuwa na special request. Kaũ katĩ wa andũ na nyamũ sya kĩthekanĩ nĩũendee na kũthanthaa nthĩnĩ wa kaunti ya Makueni na kaunti ya Taita Taveta. Mathikonĩ ma mwene nthĩ ũmwe kuma kũya kĩsionĩ kya Ĩlikonĩ mũtitũ wa Ndei kwa ĩsyĩtwa Patrick Mũsembi, na ũla wavĩtĩie syatemanwa ĩtina wa kũvithũkĩwa nĩ mbiti, ĩndĩ kyumwa kĩthelu angwa nĩ nzou na esa kũtiwa nĩ thayũ. Nĩ ũndũ ũla ũnatumĩte ĩtu ya kyeva ĩvulanĩte na woo ĩmekũmbĩla ene nthĩ na andũ ma mũsyĩ. Silikalĩ ndĩtũlwa mũtĩ kwa kwĩkĩa maananĩ nyamũ na kũema kũmũnga mwene nthĩ mũkono nthĩnĩ wa kaũ ũũ wa andũ na nyamũ sya kĩthekanĩ. Yu seneta wa vaa Makueni Daniel Kitonga wa Manzo nĩwathana kũsikata silikalĩ kwa mavĩtyo ma kũselesya ndĩvi sya ala mowaĩtwe kana kũũmĩw'a nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Hii iwe ndio kifo ya mwisho ya binadamu, na ni hasara tupu mnapea nchi ya Kenya. Mkipeleka ndovu, hamtahitaji kulipa mtu yoyote ambaye ameumia, hamtahitaji kulipa chakula ambacho kimeharibiwa, na pesa ya Kenya itatumika kwa mambo ingine. Mkilegea, mkizembea, kama vile mnazembea, watu watazidi kufa, na sasa wakifa, mnachelewesha kulipa, nitakuwa nikiwashitaki sasa na ile makosa ya criminal negligence. Manzo ĩngĩ nĩwamatũla mũtĩ maovisa ma nyamũ kuma mũvĩanĩ wa KWS kwa kwĩtha mena ũtulu wĩanĩ, ũndũ ũla wetete wasyo wa mathayũ kwa ene nthĩ o vamwe na malĩ ya mwene nthĩ kwanangwa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Huyu mzee ambaye amefariki hapa ameuawa na ndovu. Ameuawa na ndovu, kama waziri wa ndovu anajua. Ameuawa na ndovu, kama ripoti imefika kwa director wa KWS, ndovu ziko hapa. Siku ya kwanza ilichukuliwa. Na mpaka sasa ndovu iko hapa na inasumbua watu. Na waya imewekwa. Ile kazi imebaki ni ndovu kuvukishwa waya, na hiyo kazi ni ya KWS. Kavindanĩ kau nake mũyumbe wa kaũntĩ mũtũi ya Taita Taveta kuma kũũya kĩlĩonĩ mbunge kya Wundanyi, Danson Mwashako, nĩwaweta kana yu vala vavikiwe ene nthĩ nĩvatonyeka makambĩĩa kwĩyosea mĩao mokonĩ ĩtina wa kĩĩo kyoo kya ũndũ nyamũ sya kĩthekanĩ imaetee wasyo mĩsyĩnĩ na mĩũndanĩ yoo kwĩtha kĩtekwĩw'ĩka nĩ silikalĩ, ũneeni ũla ũte na kĩvathũkany'o na wa seneta wa vaa Makueni, Manzo. So if they truly mean well for Kenyans and a bottoms up, you know, economic model, first thing they must do, money that is for the victims of wildlife conflict must be paid and paid in full. Finish that, then start the new project that, you know, I wonder why the PS is proposing new projects, 14 new projects, and yet they're not paying people. You know, so we are saying government must be serious, we must compensate people, and, you know, it's just that we've been restraining our people not to take action. But I can tell you, I don't know whether they are waiting until they see that, you know, they're pushing our patience too far. Nĩ nyama kana ti nyama? Kĩla kĩ vata nĩ mũndũ kana nĩ nzou? Na ti nyama? Kũĩthwa. Na ti ũya nyama na tũivambana mea. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo, kaunti ya Makueni. Nĩ mũvea Caleb. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwakũlya ene nthĩ methĩwe me metho kũĩkĩĩthya nĩmatũmĩa kĩw'ũ kĩtheu kwĩsũvĩanĩa na ũwau wa kĩvĩndũvĩndũ ũla ũendee kumbũka kauntinĩ ĩĩ. Aiweta nĩvatonyeka ũwau ũũ ũkethĩa ũitonyeleela kuma kauntinĩ mũtũi ya Ilovi. Mwangangi aneena kyathĩnĩ kya mathiko kũya Kĩtulunĩ, wadi ya Kyeleni, Matungulu, kauntinĩ ya Masakũ. Nake Boniface nũvikie na nũkũtũelesya. Ũwau wa kĩvĩndũvĩndũ kana kolela woneka ũendee na kwongeleka kaũndĩnĩ ya Masakũ. Mũnini wa ngavana Francis Mwangangi aiweta kana nĩvatonyeka ũkethĩwa ũyumana na ene nthĩ ala maendee na uma kaũndĩ mũtũi na kũtonyela kaũndĩnĩ ya Masakũ mawĩkalonĩ moo kana maũndũnĩ angĩ moo. Ngewa ĩno ya cholera is a serious thing. Already tumeona from the ile update nimepata nikikuja mahali hapa, a few minutes before I got in there, watu wengi wawili walitoka Nairobi, wakakuja wakienda nyumbani, wakazidiziwa Athi River, wakaingizwa hospitali. Wengine walikuwa wanatoka Kajiado, wanakuja huku. In fact, one is from Kathiani. He was traveling home. Akazidiwa wapi? Athi River, akaingia hospitali. Andũ matalea ũtambũka kaũndĩnĩ mũtũi kana kũvulana nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩla mũthenya. Vaa nĩwaweta na kũkũlya ene nthĩ kũendeea kwĩkala metho kwĩsũvĩana na nzĩa ila itonya ũtuma makwatwa nĩ ũwau ũũ wĩ mũisyo. Kuna uwezekano the neighboring counties inaweza kuwa hiyo cholera inaanzia huko na inakuja because of our proximity to those counties. Hivyo basi tujichunge. Kinga ni jambo la maana, na waomba tafadhali tujikinge na tu make sure tumechemsha maji ile tunakunywa, ama we are sure we are taking very safe water. Kĩla wamenda mũno nĩ kũtũmĩa kĩw'ũ kĩtheu na mũno kũtheũkya kĩw'ũ kĩla meũtũmĩa. Ainengane ngelekany'o ya kĩw'ũ kĩ kĩko kĩla kĩumĩte ũsĩ wa Athi na kĩtũmĩawa nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ, na kana kĩĩ nĩ kĩmwe kĩtonya ũtuma ene nthĩ makwatwa nĩ mawau wĩvo ũwau ũũ ũendee na ũtambũka kaũndĩnĩ ya Masakũ. I know a few kilometers from here, down here, is Athi River. Na hiyo Athi River, tunajua vile the status ya huo mto. Tafadhalini, as we engage the national government on this initiative, yale maji tutapata pale, na najua inatumika na watu wengi, hata kama si hapa, bali wale wako karibu na huo mto wanautumia hiyo maji. Kuna hii outbreak imetokea hapa ya cholera. Tafadhali tuchemshe maji, tu ensure ile maji tunayo, chemsha kwa sababu ya afya yako. Kĩtumi nĩ kĩĩ kya kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ mena kĩw'ũ kĩtheu kya ũtũmĩa kĩla ĩvinda. Mwangangi nĩwathana ĩngĩ kana nthĩnĩ wa mbanjeti ya kaũntĩ ya Masakũ ĩla ĩkwĩthĩwa ĩyũka nĩmeũthĩnĩkĩa mũno maũndũ ma kĩw'ũ, kweta kana mũlati wa ndovoi sya ng'alalya ila syĩ Matũngũlũ nĩ imwe syĩthĩwa inenge ene nthĩ kĩw'ũ vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, na no nginya ikanewe ũito mwingĩ kavindanĩ kala ila ingĩ siũthĩnĩkĩwa. Tumemleta. Kuna maji ambayo hapa Matungulu Mungu amewajalia sana. Kuna Ngaralia boreholes, ni tatu, lakini moja iko na maji mingi. Tutajaribu juu chini kama county government, tukishirikiana na national government, tuone ya kwamba hiyo maji imepelekwa kila mahali, kwa sababu wataalamu wanatuambia one of the boreholes ya Ngaralia inaweza pea more than half of the people of this great county of Machakos maji na ibaki. Budget yetu ya kwanza ya gavana wenu mliomchagua kwa wingi inaanza June, July, August kuendelea mbele, na ni kwa sababu hiyo mliona tunakuja kila mahali na mheshimiwa wenu na gavana kuchukua maoni yenu. Sasa tunaenda kupanga, ndio sasa tuanze na hiyo. Katika hiyo mipango, maneno ya maji kupitia hiyo Ngaralia iko ndani. O ta ũu nĩwendaa mũvea wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ mainanyamawa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ isionĩ sya Matũngũlũ. Mevo ala matũanĩe na kĩĩma kya Nzavi kĩla kĩthĩtwe na nyamũ sya kĩthekanĩ na matakwataa maendeeo ona amwe, ĩndĩ kĩla makwataa nĩ wasyo kumana na kĩtheka kĩĩ. KWS iko na social responsibility. Ikiwa hii mlima ni yao, basi watujengee shule, watupee maji, watupee hata stima, kwa sababu wanafanya mahali kwingine, and it is in the law. Mimi nilikuwa mbunge, na nikiwa na mbunge wenu hapa, Stephen Mule, kuna mswada tuligeuza mbungeni, mahali KWS iko, tusiwe tunaona mlima tu na wanyama wanatukula na hakuna kitu kingine tunafaidika, hatujui maana yake. Ũima wa mwĩĩ nĩ wa vata vyũ kwĩ ene nthĩ, na mũno yĩĩ kwĩna thĩna wa kĩw'ũ nĩvatonyeka aingĩ makekũmĩlwa nĩ maũũ kĩvathũkany'o. Na kya vata vyũ nĩ ene nthĩ kũendeea na ĩsũvĩanĩa na mawau kũĩkĩĩthya kana mĩĩ yoo nĩ mĩseo mavinda onthe. Kuma Kyeleni, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩsonga na mbee, ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa kelĩ na wa mũthya wa kwosa mawoni kũkonĩa mũtalatala wa ũĩmi wa ndengũ vaa nthĩ ya Kenya, ũla ũkwetwe mbau nĩ seneta wa kaũntĩ ya Kitui Enock Wambua. Aĩmi kuma isionĩ kĩvathũkany'o sya kaũntĩ ya Kitui, vo Mũtomo na Kyũsyanĩ, nĩmeyumĩlya kũnengane mawoni moo kwĩ komitii ya maũndũ ma ũĩmi mbungenĩ ya Seneti, vala makwata mbau mũtalatala ũsu mekwendekethya mbunge syelĩ kũũvĩtũkĩthya kwa kĩla meweta ta ketha mũtalatala ũũ nũũvĩtũkĩthw'a, no kwĩthĩwa wĩ na ũunĩko mũnene kwa aĩmi. Onesmus nũkũtũelesya. Seneta wa kaũntĩ ya Kitui Enock Wambua nĩwatongoesye komitii ya maũndũ ma ũĩmi mbungenĩ ya Seneti nthĩnĩ wa mbũmbano na ene nthĩ. Nĩmaelesya mũtalatala ũũ wĩna ũunĩko kwĩ ene nthĩ va nthĩ ya Kenya, na mũno isionĩ ila nũmũ na ndengũ yĩkaa nesa isionĩ isu, na kwendekethya ndengũ kwĩkĩwa kĩwangonĩ kya mĩmea ta mayani, kaawa na ĩla nĩ katĩ wa mĩmea ĩla yĩetea nthĩ ya Kenya ũkwati mũnene. Kĩeleelo kya mbee kya mũswada ũũ nĩ kũhakikisha kana ve na mĩtalatala mĩanĩu ya ũvandi wa ndengũ kwa akulima, nĩ kana ĩse kwĩtha kĩla kĩkwĩkwa nĩ mũkulima wa Mũtomo wa ũvandi wa ndengũ nĩkyo kĩkwĩkwa nĩ mũkulima wa Taita Taveta kwa ũvandi wa ndengũ. Kwa ũkuvĩ, nĩ nzĩa ya ĩtambya ya mbee ya kũtw'ĩkĩthya ndengũ yaitũ cash. Kĩo nĩwaweta mwakanĩ mũthelu mũtalatala ũũ nĩwaminie na ũvĩtũkĩthw'a mbungenĩ ya Senate na wakinyĩwa nthĩ mbungenĩ ya katĩ, vala wamenda ĩla mũtalatala ũũ ũvĩtw'a mbungenĩ ya katĩ kũĩkĩĩthya nĩmaũvĩtũkĩthw'a no kana kũuna ene nthĩ ala mavandaa ndengũ kwa wingĩ na mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Objective ya mbee nĩ kwambĩĩa step ya mbee kwĩthĩwa na mĩtalatala ya kũtw'ĩkĩthya ndengũ yaitũ cash crop ta kaawa, ta mayani chai na sukali. Nasya nĩsyaumya mwĩao nĩ kenda faida ya ndengũ, mũndũ ũla mũnene wa kũkwata faida ya ndengũ nĩ mũvandi wa ndengũ. We wenda kũfaidĩka na yutia yakwa kũkũna biasala, nĩ sawa. lakini ũkakwata faida mũnini vyũ compare na kĩla kũkwata nũndũ nĩ kũvanda ndengũ. Kwoou nĩndasomie mwĩao, na nĩw'o ũũ itwendee na kũthiũũka. Mwaka ũnathelile, mbunge ĩla ĩnathelile, nĩnasukumie mũswada ũũ wavĩtũka mbungenĩ ya Senate, na wathi mbungenĩ ya National Assembly. Wathi wakome woou, andũ matatwendete we, wakome woou, kana Mũkamba endeea kũthĩna. Ĩ, wakome woou, mbunge yavunzw'a ũtambĩte kũvĩtĩthya. Stephen Mbaya Kimwele, na ũla nĩ minista mũvĩanĩ wa nĩma silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, nĩwaweta mũtalatala ũũ ta silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩmeũkwata mbau vala wamina kũvĩtũkĩthw'a mbungenĩ ii syelĩ, ũkanenge silikalĩ sya mĩtiũko ũtheu wa kwongela kĩwango kya ũvandi wa ndengũ na kũsyongela lato no kana syĩthĩwe syĩ na thooa wĩ ĩũlũ va nthĩ ya Kenya na nthĩ sya nza. Ithyĩ ta county government na minister wa agriculture, ungu wa ũtongoi wa governor, His Excellency Doctor Julius Makau Malombe, nĩtũkwete mũswada ĩana kwa ĩana, na tweteele Senate ya ũvĩtĩthya ĩthĩle ithyĩ nĩtwaosa mũswada ũsu na twa implement, na katika county level na tũseũvya policy na mũswada ũla tũtwaa katika mbunge, kaĩthĩle nĩtwathũkũma na ĩmwe na Senate na katika county, nũndũ ndengũ, especially green gram ndengũ, nĩsyo main cash crop. Ithyĩ ta Kitui nĩsyo tũũvanda mũno, nũndũ yu nĩtwĩsĩ mbua nĩ nini, na nĩyo tũendee na ũvanda, na mũswada ũsu ũka ĩvinda ĩla yaĩlĩte, nũndũ nĩtũkwenda ĩla, nũndũ tũmanye ũndũ twavanda na tũũketha, na ũndũ tũthi ũta ndakĩthi sitũ, ĩthĩ nĩtwekĩa mbesa mũvukonĩ, na ĩthĩ nĩtwakwata kĩndũ tũtonya kwĩkĩa ĩvunĩ, na mbesa tũtonya ũtandĩthya na kwĩka maũndũ angĩ. Namo ene nthĩ maumya mawoni moo nĩmendekethya mũtalatala ũũ wavĩtũkĩthw'a, silikalĩ ĩkamatetheesya na mbeũ kwĩ tene, ndawa, ũndũ ũmwe na kũmakĩa isese sya kũsũvĩa ndengũ syoo, na mũno nthĩnĩ wa kĩla ward, o ũndũ ũmwe na kũmaminĩa mabuloka ala methĩĩtwe maithooa ndengũ syoo kwa thooa mũkw'ũ na kũtuma matakwata vaita kuma ũĩminĩ woo. Baada ya kuvuna, tuna changamoto za soko. Kwa hivyo, kupitia kwa serikali yetu pia tunaomba tuweze kufanyiwa mpango wa kuwa na ready market ya kupeleka zile pojo zetu. Tuna changamoto ingine pia ya brokers ambao wanakuja na labda wanakula zaidi kuliko mkulima mwenyewe. Kwa hivyo, tukiondolewa brokers pale na tuweze kuwa na ligent nzuri ya kuuza pojo zetu, tutakuwa mahali pazuri. Senator. Komitii ya maũndũ ma ũĩmi mbungenĩ ya Senate nĩyamina mĩthenya ĩlĩ vaa kaũntĩnĩ ya Kitui kwosa mawoni ma ene nthĩ na mũno aĩmi kũkonya mũtalatala wa ũĩmi wa ndengũ, vala aĩmi kana ene nthĩ vaa kaũntĩnĩ ya Kitui makwata mũtalatala ũũ na kwenda mbunge syelĩ nene kũkwata mbau na kũvĩtũkĩthya mũtalatala ũũ meweta ũĩmi wa ndengũ ũkokĩlya mũno ũkwati woo. Ndĩlivota vilingi wa maũvoo kuma kĩũsyanĩ ĩla Kitui Rural vaa kaũntĩnĩ ya Kitui nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩsonga na mbee, kaũntĩnĩ ya Makueni, silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩw'ũ nĩyendeka ĩvĩndũanĩe ũũngamĩi wa kambuni wa kĩw'ũ Ukima Wasco yĩiweta ta yĩemetwe nĩ wĩa wa kũnyaĩĩkĩsya ene nthĩ kĩw'ũ isionĩ sya Kibwezi na mũno wadinĩ ya Ngumo. Maineenea ũmbanonĩ wa wanda kĩsionĩ kya Kĩunduanĩ matongoew'e nĩ MCA wa wadi ĩĩ ya Ngumo Mũthiani Mwangangi, ene nthĩ aa nĩmaweta kana ethĩwa ĩtambya yĩĩ ĩyoswa nĩmeũlasimĩka kũtwaĩsya maandamano na kũvetanga ũũngamĩi wa Ukima Wasco nũndũ nĩyemetwe nĩ kũmanenga kĩw'ũ kwa kĩlungu kya myei ĩtatũ. Ken nĩ wa Mũlinge. Nĩ kavindanĩ kala mevikĩte kyathĩnĩ kya kũtũnga mũvea kya MCA wa wodi ĩĩ ya Ngumo kaũntĩnĩ ya Makueni, Mũthiani Mwangangi, vala ene nthĩ ma wodi ĩĩ matũmĩe ũneeni wa wandanĩ kũũya mũno na kwonany'a kũema kwĩanĩwa kwoo nũndũ kambuni ũũ ũnyaĩĩkya kĩw'ũ wa Ukima Wasco wĩthĩĩtwe ũimathũkũma kwa myei ĩtatũ mĩvĩtu kuma mweinĩ wa January, vala matilĩlwe kĩw'ũ na maema kũnewa itumi mbĩanĩu sya ĩtambya yĩĩ kwoswa nĩ kambuni ũũ wa kĩw'ũ wa Ukima Wasco, ũla kĩvalũa kyoo kĩnene nĩ kũnyaĩĩkya kĩw'ũ sub-county ya Kibwezi na isio imwe sya sub-county ya Makĩndũ. Vaa Yeũmani, thĩna ũla wĩthĩaa ku, wĩthĩaa mashini ĩsu yathũka, wĩw'aa kũyĩ mbesa ĩseũvya. Na andũ ala me mĩveleki kũu nĩmaĩvaa mita syendaa va? Ĩkũlyo yĩu nĩyo tũkwenda ĩkasũngĩwe. O na ethĩwa nĩ kũ draft law, ĩtwawa nayo mbungenĩ ũka present. Nĩ kana ĩ committee ya kĩw'ũ yonthe yũke vae, na waziri oke atũsũngĩe makũlyo asu. Tũinawete? O na yu kĩte ũkũnwa, mwei wathela wona ũwetewe mbĩu. Nĩwĩsĩ Ngai wĩva kĩndũ ũtatũmĩte. Ũkasya, andũ ala mũveleki ũngeme kwake, maũngame mpaka senior assistant chief mũvaĩku wĩ kwake, na ndanyusaa kĩw'ũ. Lakini mwai wathela, nĩwonaa mbĩa. Kwoou andũ aa onthe nĩmekĩĩte mĩvaĩku kwoo nĩ ũmwe. Na nĩ thĩna nĩ mwaũ? Vala no wakana wa kyumwa kĩĩ vala MCA wa wodi ĩĩ Mũthiani Mwangangi mwamba na minista wa kĩw'ũ kauntinĩ ya Makueni na ũla ũtandĩthya Peter Nyamai manavikie maovisinĩ ma kambuni ĩũ kũelewa itumi sya kĩw'ũ kũtilwa kwa myei ĩtatũ kuma vala ve Managing Director Stephen Mutiso. Vaa mainewa kĩtumi kya masinĩ ĩla ĩnakasya kĩw'ũ kwĩtha ĩnaĩ mbanangĩku ĩndĩ Ndolo aweta ta ĩminĩte kũseũvw'a athana kĩw'ũ kũkwatĩkana wodinĩ ĩĩ kwambĩĩsya wakana ũsu kũvikĩa wa kyumwa kĩĩ, watho ũla kũvikĩa ũmũnthĩ ũtanesa kwĩanĩw'a. Mayĩw'aa nthĩ. Twosie ĩtinga, tũthi mpaka Likoni, na kwambĩĩa ũnĩ ũsu kwona kĩw'ũ kya kũnyw'a. Ila kĩw'ũ nĩ kitũ, ĩ? Tiw'o? Ĩ, na ala maandĩka mbua, kĩw'ũ nĩ kitũ. Sawa, sawa. Ĩla ĩngĩ twaendie tweekĩa maandamano, ũnĩ ũsu ũngĩ makũna. Tweekĩa maandamano, vaivu syĩthũkaa. Tweekĩa maandamano, kĩw'ũ kĩĩlikiaa kĩkathi nza. Kũna, na kyakũna kĩkavika kwa mbaĩ. Kĩw'ũ kĩwonaa kĩthela, na vaa vandũ vetawa Mũkameni. Kyendaa mpaka kwa mbaĩ. Na ĩla ĩkũsyo kyaũnĩ. Ũkwĩthwa Mutiso atũaa Makĩndũ. Na ĩvinda ĩmwe ethĩa kĩw'ũ kĩyũvika Kĩunduanĩ. Na andũ makola moosa sheria mokonĩ mheshimiwa. Na makola menda ũmwĩkĩa kĩletinĩ. Ninyie namũtananisye ũya. Nũndũ e wase, aumw'e vaya, na tũyĩandĩkĩwa, vaa ve aũme asomu me na ndikirii. Aumw'e vaya kwa asyu, kana tũkĩle ndovoinĩ, kana nguumo. Tũende tũkamwose vu ovisinĩ, tũmũtwae kũla ũnĩ ũthi. Nũndũ nũtũnoetye. Kana ti w'o? Ene nthĩ aa me mwamba na MCA Mwangangi maitĩsye ĩtambya ĩla yatĩĩe ta mo kũtwaĩsya maandamano kũvetanga ũũngamĩi wa kambuni ũũ ovisinĩ maiweta ta ũemetwe nĩ wĩa. Kũu maiseng'a nĩkĩ maloli ma kĩw'ũ maendee kũtava kĩw'ũ kya kũta kavindanĩ kala mate na kĩw'ũ o na kya kũtũmĩa. MD ũya wĩ vaya no enda. Ũya wĩ vaya. Ũya no enda. Ũya no enda. Nĩnaĩ vu ĩso, nĩnaĩ vu ĩso. Lakini anambĩie mũndũ ũya wĩ vaya. Anambĩie andũ maku nĩmakũna kĩw'ũ nũndũ nĩmoyaa kĩw'ũ. Nakũna kĩw'ũ, maĩvaa 30%, 70% makĩtaa kũya. Namũkũlya, kũu wĩmea andũ makwa nĩ ng'ei? Nĩwakwatie ũmwe wa andũ a koti? Ambĩa, aiye, ndakwata ũmwe. Namanya we. Ambĩa akwĩvaa kũtala maloli nĩ kenda akwate mbesa sya kũĩva sitima na sya kũĩva na athũkũmi. Maũndũ ũtũkũnĩa kĩw'ũ. Ũsu nĩ mũndũ na mũtwe mũseo kweli? Silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩw'ũ yendeka kũlikĩla katĩ na kũmina thĩna ũũ ũtanamba kũvikĩa kĩwango kya maandamano na kũvingwa kwa maovisi. MCA Mwangangi enda maovisi ala maandĩkĩtwe kũthũkũma maovisinĩ ma ũthũkũmi kwa mwene nthĩ kwĩka wĩa woo kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Kwoou ũsu nĩ mũndĩlu nake. Ũsu nĩ kũvambana nake. Yu ona kwĩtw'ĩka maũndũ ala angĩ nĩ netavisye ngavana namwĩa, onetha vetha vailyĩ ata, nũndũ tũkũandĩka MDs angĩ vaya. Na directors tũkũandĩka vaya. Lakini ũsu nwambaa kwĩka ata? Ũsu nwambaa ũthi. Ũsu nĩthi ũmumya ovisinĩ. Twĩneene. Na tĩvinga ovisi. Ovisi ũsu wa silikalĩ. Na ovisi ũsu wĩkala mũndũ ũla ũkũthũkũma. Nenda wĩna ovisi, wĩ katika ovisi wa public na ndũũthũkũma. Twaĩlĩte kwĩkala vo. Athũka ũtia andũ ala menda kwĩka ata? Twĩ na anake matonya ũthũkũma mawĩa asu. Na twĩ na anake aseo matonya ũtethya wa mũseo. Kũu syĩndũ sya mũthemba ũsu tũizetĩkĩla. Nyie nĩ mheshimiwa wa Ngumo. Kyo kyu kĩyĩsaĩkĩkaa. Nũndũ ndikwenda andũ makwa maikwata. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV kuma Ngumo, kauntinĩ ya Makueni. Tũisonga na mbee, ndongoi sya ngwatanĩo ya Azimio One Kenya itongoew'e nĩ Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Martha Karua katĩ wa angĩ nĩmatwaĩsya ũmbano wa kũleana na ũtongoi wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto kauntinĩ ya Narok. Nthĩnĩ wa ũmbano ũũ, ndongoi ii nĩsyaweta kana syĩsa kũnoa nginya silikalĩ yĩw'e kĩo kya mwene nthĩ na kũthĩnĩkĩa mathĩna ala manene ta wambatu wa ngalama ya mĩkalĩle. Ndongoi ii nĩsyendee kũthingĩlĩĩla kana Raila Odinga nĩwasindie ũsakũaninĩ mũvĩtu na Ruto e ovisinĩ ũvathũkanu na mĩao. Kenya hii hatuwezi kukubali itawaliwe kimabavu. Hatuwezi kukubali Kenya iwe ni nchi ya wizi wa kura. Hatuwezi kukubali kwamba kila baada ya miaka 5 ukitaka kumchagua rais unaompenda inakuwa ni kazi bure. Kumbukeni, 2007, tuanze hapo. Raila akashinda, akapokonywa. Na mimi wakati huu nilikuwa nang'ang'ana na yeye, kumbukeni, mimi na yeye na Kibaki. Nilikuwa nasema nitapita katikati ya Raila na Kibaki. Lakini Raila alishinda. Tena akapokonywa. Si ni kweli? 2017, Jubilee wakaja hawa. Hata Uhuru ndiye alikuwa mkubwa wa Ruto. Si ni kweli? Tena tukawashinda. Lakini Uhuru akawa na roho safi, akamtafuta ndugu yake baada ya kuchunguza vile mambo yalienda vibaya. Wenye kumwibia hata sio Uhuru, ni wale walikuwa na yeye. Hii ni wakati wetu wa kusema hatutaki mambo kama hiyo iendelee. Ni wakati wa kusema enough is enough. Na kujua ya kwamba katiba imeruhusu mwananchi Mkenya kuwa na nguvu za kutosha za kuondoa serikali mamlakani. Na serikali ambayo haitumikii mwananchi inafaa kuondolewa mamlakani. Hatuwezi kuendelea na wizi wa kura miaka nenda miaka rudi. Kikomo ni hapa. Na kama wewe unasema ulishinda, basi fungua server. Sasa hawa jamaa wengine ambao walikuwa wanapigana na sisi wameingia kule kwa dirisha, alafu unaona vile gharama imeenda juu. Sasa mimi nataka kwanza niambie nyinyi ya kwamba hii uchaguzi vile mlipiga kura, tulishinda hii uchaguzi. Tulishinda kwa mbali zaidi. Katiba mpya ya Kenya ambayo tulipitisha mwaka 2010 inasema ati mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mikononi ya wananchi wa Kenya. Wananchi wanaweza kutumia hiyo mamlaka wao wenyewe moja kwa moja au kupitia kwa viongozi ambao wao wamechagua. Mko tayari? Mko tayari kufanya maandamano? Kufanya maandamano? Nataka hata hapa Ntulewe mtafanya maandamano. Wiki hii yote mfanye maandamano. Alafu wiki ijayo, wiki ijayo, tarehe 20, nataka Wakenya wote nawalika wakuje Nairobi. Tũisonga na mbee, ndongoi sya syama sya ũteti ila syĩ ngwatanĩonĩ ya Azimio kauntinĩ sya kĩsũanĩ nĩmaendee kũthingĩlĩĩla kana nĩmeũkwatĩanĩa na mũtongoi woo Raila Odinga kũtwaĩĩsya maandamano ma mũuo kũkitĩa ngalama ya mĩkalĩle ĩtheee. Maineena kauntinĩ ya Mombasa, nĩmaweta kana maisyoka na ĩtina vala maũmũtũla mũtĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto, maimũweta ta wĩna kyendi nthĩnĩ wa ũandĩkani myanyanĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ. Angelina nũkũtũelesya. Atongoi nĩ mwene kĩvĩla wa kyama kya Wiper vaa kauntinĩ ya Mombasa, Sheikh Omar Twaha, nĩmaweta kana ngwatanĩo ya Azimio nĩlũmĩte ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ, vala makũweta kana nĩmakũkwata mbau mũtongoi woo Raila Odinga kũtwaĩsya maandamano ma mũuo, kyelelo kĩnene nĩ kũtetea ngalama ya mĩkalĩle kũtheea kwĩtaa na mwene nthĩ. Vile atakavyosema tu maandamano ni lini, sisi tuko tayari kuingia kwa barabara zote za kaunti za pwani na kuanza maandamano ya peaceful demonstration. Sisi hatuna nia ya fujo, lakini ni haki yetu kudai haki zetu ambazo kwamba zimehujumiwa na serikali ya Kenya Kwanza. Ĩngĩ ndongoi ii nĩsyaweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza yĩtwaĩsye ũnyuvanĩ mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o na ũkavila vala matũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa kũlea kũanĩsya mawatho make ma port kũũngamĩwa nĩ andũ ma kĩsũanĩ kwa kũmũnyuva Captain William Ruto tawe mũũngamĩi wa Kenya Ports Authority kwa kĩlungu kya myaka ĩtatũ. Luka Mbati nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla kyamanĩ kya KANU ũvonge wa Mombasa. Ruto ni ndugu yake, hata wanafanana, sijui ni cousin wake, ni ndugu yake, ama ni mtoto wa shangazi. Ruto hana haya, angelete mtu mwingine ambao hafanani na jina lake. Minister wa hiyo department ni Kalenjin, Murkomen, MD ni Kalenjin. Sasa tutatawaliwa ni hii kabila moja? Haturidhiki na yale ambayo kwamba serikali hii inaendeleza hapa nchini. Ukosefu wa chakula, maisha yamekuwa juu. Tunaona nyadhifa ambazo kwamba zinagawanywa ndani ya serikali, ni nyadhifa ambazo kwamba ni za kabila moja, hawa wengine wanaonjeshwa tu, lakini kabila moja ndio ambalo kwamba linatawala katika nyadhifa za serikali. Tulitarajia kama poti yetu hii tutaekewa mtu kutoka pwani ama kutoka Mombasa. Twashangaa mtu kutoka huko huko Bonde la Ufa ndo tumeekewa kama MD hapa Kenya Port. Kwa hivyo twaona sisi wanapwani na wa Mombasa kwa jumla twaonewa na kudanganywa na serikali hii. Ndio maana sisi tutabaki kuwa na baba, kwa sababu baba ndio mtetezi wetu wa haki, anayepigania maslahi ya kila Mkenya na kila mwanamkenya kwa jumla. Ĩngĩ ndongoi ii nĩsyaweta kana silikalĩ ndĩanĩĩtye mawatho mayo kũla kwĩ ene nthĩ vala makũmĩtũla mũtĩ kwa kũeka mwene nthĩ kũvinyĩĩka nĩ ngalama ya mĩkalĩle. Ũtongoi ũũ wa oyu nĩ wa andũ maneenaa ũvũngũ, mambĩĩe kũneena ũvũngũ kuma mũthenya wa mbee. Maasya ĩtina wa kũapishwa na kwĩkala vandũ ma matukũ 100, maũndũ maingĩ nĩmeũtheea, ma lĩu, transport, mauta, petroli na mataa, lakini vai kĩndũ o na kĩmwe kyaatheea. Tulitarajia wakichukua serikali katika siku 100 mambo mengi yatabadilika, lakini hakuna mambo yamebadilika. Mambo ni witch hunting, mambo ni kuangusha Wakenya. Ukame umezidi, njaa imezidi, wanafunzi, CBC haifanyi kazi. Ndongoi ii nĩsyakũlya aatĩĩi ma ngwatanĩo ya Azimio vaa kauntinĩ ya Mombasa kwĩyumĩlya kwa wingĩ kũkomana na mũtongoi woo Raila Odinga na atongoi ala angĩ ngwatanĩonĩ ĩĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ. Na twĩkũlya andũ onthe ala mekũka ũmbanonĩ, o tondũ neethĩwa naneena, maikakue kĩndũ chochote, moke mo twony'e silikalĩ ĩno ya bandia kana twĩ andũ twendete mũuo. This government is not working and it is high time they step down, and they should step down with decorum. Sio lazima waje watolewe State House. Sisi tutafanya maandamano ya amani, hatuna silaha, hatutaki fujo, hatutaharibu mali ya watu, lakini tutasimama na serikali ya baba. Wakati wowote anatuhitaji, sisi ni jeshi lake. Jeshi la baba iko imara na Azimio, Kenya Kwanza ijue ya kwamba jeshi la baba iko tayari kuwatoa kwa kiti. Nawaomba wana Mombasa, haswa wana Azimio, kesho zote tukutane uwanja wa Caltex ili na sisi tuonyeshe wenzetu kutoka Jamhuri ya Kenya ya kwamba Mombasa tuko imara ndani ya Azimio na tuko tayari kuwaunga mkono viongozi wetu wa kitaifa. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ maũvoo asu ma kuma ngalĩko sya Mombasa nĩmo tũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Nĩtũkĩte ĩngĩ na maũvoo kauta. Saa ingĩ nĩwĩkalaa nthĩ ũkekũlya-ĩ, ĩndĩ andũ makenganĩaa kyaũ? Nenge mbesa nĩ ikundinĩ. Yu inyaga switi nye nakwĩa ona ngakulumania ona ngathingitha ngua ata ndiuma mbesa ata. Ndina mbesa. Na wenda nĩke ata? Eh? Maunĩkaa na kyaũ? Ũvũngũ wĩ maisha makuvĩ. Twesa ĩthĩa njamaa ũmwe ũkwenda ĩyita. Ndĩmũkũna kaũ mũthũku mũno. Nũndũ nĩ lasima ũlilikane kĩla kĩndũ na wolwa nũu nĩwekanga na aa maku. Kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. We woona waya ĩkũyũ, ndũkambĩle ũnyw'a kĩw'ũ. Nũndũ? Ũtukũ ndwambĩaa wĩw'e vu yĩyamba ungũrũ ungũrũ. Waya makũyũ na wanyw'a kĩw'ũ, mai ũthaũkĩa ĩvu. Nyie nĩtawa Kasena, nĩ mũthũkũmi wa kaunti. Kũya kwa education nĩkw'o nthũkũmaa. Na syana sya mũthemba ũũ titetheeasya kũinenge bursaries. Kau kana kaa kenda andĩkĩwe ũcheki. Oyu. O mĩtũkĩ kasyoke kaende sukulu karipoti na syana ila ingĩ. Naathimĩthya anake aa me vaa. Nĩenda ũmavetanganie na veva wa mũkũka vyũ. Twĩloele kĩlungu kya Kasee, kamũndũ ke vata na maisha ma mĩtũlyo na ũvũngũ. Kethuke. Mauta ma ng'ombe. Yes. Ũsũũ wekie. Ivo vau. Na ũkĩ wa nzũkĩ. Yeah. Wĩna mbesa, you eat what you want. No vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ĩyo meme na syĩndũ syoyu sya nzeve. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩtwasyokethya mwendwa mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kũendeea kwĩkala Mũtongoi TV. Silikalĩ nene kwĩsĩla kwĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩyakũlw'a ĩkunĩkĩle ilovia sya andũ ala akũũ kũĩkĩĩthya nĩsyamavikĩa. Amwe ma amwaitũ kuma Matũngũlũ measya ve na ũtalo mũnene wa andũ akũũ maendee na kũthĩnĩka mĩsyĩnĩ kwoo mate na ilovia kana mate na ũtethyo ĩvindanĩ yĩĩ kwĩ mũnyao na nzaa mbingĩ vaa Kenya. Na ĩndĩ Boniface Wamũtĩsya nũkũtũelesya. Ona na kũvinyĩĩwa nĩ nzaa na mũnyao mwingĩ isionĩ mbingĩ, amwe ma amwaitũ nĩmendekethya silikalĩ nene kũkunĩkĩla ala matetonya, na mũno mũno andũ ala akũũ kũĩkĩĩthya kana mbesa syoo nĩsyavika ve ĩvinda, kana kwongelanga kwa ilovia ithi, kĩthya nĩsyakwatĩĩa amwaitũ ĩvindanĩ yĩĩ kwĩna nzaa isionĩ mbingĩ. Vaa memwenda President wa Kenya kũvikĩa na ũkunĩkĩla andũ ala akũũ matavikĩa na ũkwata ilovia ii isionĩ sya ndũanĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmaikwata. Kwa silikalĩ nene, ĩsisye ũndũ kwĩ na nzaa yĩana, ĩsisye andũ ala akũũ. Andũ nĩmeũthela nĩ nzaa, na kwĩ na nzaa mbingĩ mũno vyũ. Kwoou tũiũkũlya Mheshimiwa President Samuel Ruto asisye ũndũ ũkwĩka andũ, nũndũ me na nzaa mbingĩ mũno. Atũsisye na tũikũlya President, mbesa sya Inua Jamii syaendie nakũ na iveti syĩ vaa ikwĩĩa vo ĩ nzaa? Ĩĩ, ndienda nĩkũlye ĩ, mũndũ ũla ũkwĩtwa Ruto, ko woolilwe kana kũũ kwĩ andũ akũũ matetonya, mananengawa mbesa sya wazee? Kwoou tũiũkũlya kwa ndaĩa. Maneenie ĩtina wa kũkomana na memba wa mbunge nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ, MCA Raphael Nzau, nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũmanyaĩĩkĩsya lĩu wa ũtethyo kuma kwĩ andũ ma ngoo ya ũlau, kyathĩ kĩla ũnakĩvangĩte kumana na kwongeleka kwa nzaa kĩsionĩ kyake. Tũke tũtethanie, tũkĩlanie ĩla twĩ nthĩ, nũndũ kũi lĩu, kũu kwitũ Matũngũlũ wesie kĩangasi, vai vandũ vaaketha. Na nĩngĩ vo nĩtũnaisye tũbomoe wiio. Ĩĩ nĩ initiative ya kwasya bomoa fence. Bomoa fence nĩ ũla wĩyiĩe, au avetange wiio ũsu one ũla ĩvu vakuvĩ. Nũndũ nĩtwĩyiĩie mũno na andũ maitũ mathĩna mũno. O na kwĩthĩwa wĩ o lĩu mũnini woneka wĩ ũvukyo mũnene kwĩ ene nthĩ aya ala mate na ũkwati na maendee na ũthĩnĩa mĩsyĩnĩ yoo kumana na kwakya ũya na kũendeea na kũsĩwa thĩna mũnene kũla maĩ. Mbũni, na tĩtũngĩa Ngai mũvea mbee nũndũ wa ũtũnenga thayũ, na tĩisyoka tĩtũngĩe mũvea Mheshimiwa witũ Raphael Nzau wa Laki nũndũ wa kwona ithyĩ twĩ na nzaa na aketya lĩu kwa andũ ala ma ngoo ya ũlau matũtetheesya, na ũũ ti mwolyo. Nũndũ wa kwona andũ ma Matũngũlũ West me na thĩna wa nzaa, na akombany'a andũ ala mavw'aa ta me o na kasamũ, manenge ala mavinyĩĩe o kendũ maye. Raphael Nzau nĩwamenda ĩngĩ andũ ma ngoo ya ũlau kũendeea na ĩyumya kũtethya ala mate na lĩu, kũĩkĩĩthya kana kĩnini kĩla me nakyo nĩmavikĩa na ũnenge ala maendee na ũthĩna, na kũmatetheesya kũkitana na ũmũ wa kĩmĩkalĩle. Nenda ũtũnga mũvea ndyasya Ngai nũnatwĩkie nesa, na andũ maitũ ma Matũngũlũ West o na nza matũnenga lĩu. Nĩneetisye lĩu andũnĩ ma andũ, na ũũ ti mwolyo, na andũ meeyumisye manenga lĩu nĩnenge andũ ma Matũngũlũ West. Na amwaitũ moo ma kwao ma Matũngũlũ West ũmũnthĩ makwata mũtu na nĩmatũnga mũvea. Kĩĩ mwĩkie kĩikathele no ũmũnthĩ. Ũnĩ vaumĩla vata, twosei. Na nĩngĩ twĩenda kwasya, Ngai amũathime kĩmbithĩnĩ kyake, nũndũ wa kwĩthwa nĩmũtethisye andũ mũtamesĩ. Namo andũ ala matamwĩsĩ, matethekie nũndũ na kwĩsĩla mokonĩ menyu, nĩmamũtũngĩa mũvea. Kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, kĩkundi kya Wakenya Tulindane kuma kambuninĩ wa mĩkwa mũkanĩlye wa Safaricom nĩkĩtwaisye ĩseso ya kũnyaĩĩkya lĩu wa kũya ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na mũnyao ũla ũendee isionĩ mbingĩ vaa Kenya, na mũno Ũkambanĩ. Ĩseso yĩĩ ĩtwaiwe kũya Sombe, wadinĩ ya Mwĩtĩka, kaũntinĩ ya Kitui. Twĩ vaa Kitui, kaũntĩ wa Kitui, vaa Sombe, tũkĩte ũnengane lĩu kwa amwe maitũ ala methĩĩtwe mate na lĩu, nũndũ kwĩthĩĩtwe kwĩna mbua na kwoou tũinaketha. Twanengane lĩu kwa family 1695, na twĩkwatya kana isu nĩsiũmatetheesya, nũndũ kĩla package yanenganwe ĩmwe nĩyaĩle ũkua mwei ũmwe kana mwei ũmwe wa nusu kwa family ya andũ atano. Wĩtha wĩ wendi witũ na nĩ mboya sitũ, etha ĩvatonyeka kwĩtha kwĩna mbua. Ithyĩ ta Safaricom twendete kũtia andũ ĩtina, twendaa kwĩtha twendanĩte na andũ maitũ, na twendanĩte na andũ ala matũmĩaa mũtandao witũ, na ĩkyo kĩtumi tũlikĩte vaa katika National Steering Committee, tũendee ũtetheanĩsya, twĩthe twĩ vamwe, tũtetheesye andũ maitũ, na tũithi na mbee. Na ngĩmũkũlya mbaitũ mũvoye tũkwate mbua, nũndũ twakwata mbua tũketha twĩna lĩu mwĩanu, tũtonya kũendeea. Nĩwĩsĩ kwĩthĩa andũ maina thĩna. When we did the short range assessment in January this year, yenye tulifanya with all departments. Now, out of that, hapa kwenyu, Zombe Mwitika Ward, tulipata watu 7,275, which equals to 1,692 households walikuwa wanahitaji chakula kwa dharura. So tupigie the National Steering Committee mkono juu wamecover, wameabsorb all the households zenye tulikuwa tumerecommend zikuwe absorbed hapa Zombe Mwitika Ward, the 1,692. Tũisonga na mbee, mwene kĩvĩla wa komitii ya budget mbungenĩ ya katĩ, mũyumbe wa Kiharu, Ndindi Nyoro, nĩwasya kana silikalĩ yĩna mũvango mũseo wa kũkusya atandĩthya kuma nthĩ sya nza kũka kwĩkĩa maviasala vaa Kenya. Nyoro easya kana silikalĩ nĩkwĩkĩa kĩthito kũĩkĩĩthya kana atandĩthya aa mainathi nthĩ ĩla mũtũi. Kavindanĩ kau, asya kana Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwĩyũmbanĩtye kũĩkĩĩthya kana myanya ya mawĩa nĩyongelekaa na kũtonyethya amũika kũtetheka. We are optimizing the resources we have by directing the public money into areas that make sense to our economy. And we are focusing on production areas. Production areas, we are focusing on agriculture and mining and fisheries, which is primary level of production. We are also focusing on the tertiary level of production, which is basically around manufacturing. We are also targeting the tertiary level, which is service industry. And cutting across, our observation is that we need to do much more in terms of areas that are labor intensive, areas that need Kenyans' hearts, areas that need as many people as possible, areas that lead to distribution of resources, because you realize in areas that are labor intensive, then you also solve out the problem of equity and equality around the same area, because money goes into as many pockets as possible. In areas that are highly mechanized, if you look across the world, areas that are highly mechanized, tech areas, for example, they are areas that are very labor light. And when they are labor light, what that means is that profit margin is high for the entrepreneur, but the segment that goes into wages and income for the labor becomes condensed. So we are looking at areas that will be able to provide labor-intensive opportunities to be able to absorb the many Kenyans who are looking at taking part in the growth of our economy. We want to capitalize on having as many investors having sheds in Kenya for them to come and invest, and especially as we try to capitalize on the opportunities that we have with the US called AGOA. And we want to be able to have adequate infrastructure for the investors, some who are moving from our neighboring countries who are currently not very stable, and we want to build that kind of capacity in our country. Number two, we want to devolve what EPZ does or do. As you realize, most of the infrastructure on EPZ is primarily in Athi River. Athi River is a fantastic area which will continue adding more resources into there, but also to open up other areas. You know, the president is currently in the process of establishing industrial complexes within our counties. We are looking at an area like Kirinyaga, where we are going to allocate resources for an industrial park. We are looking at other areas across the country, so that the youth of Kenya must not necessarily travel from far and wide to come and get jobs in the capital. We are also going to build mini capitals around where we live, that we, first of all, we can capitalize on the primary products that come from there in terms of value addition. Na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda nĩwonengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Tiwa nesa, tũkakomana ĩla ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.